Het is de mis die gedaan wordt na het horen van het overlijdensbericht. Dus dat is een mis gelijk als een begrafenismis. Kan u het vinden? Nee, niet. Dat zou bij de requiemmis staan. Ah, liturgie van het overlijden, ja. Mis voor de overlijden. Het is gewoon de mis van de begrafenis, 1550. De mis van de begrafenis. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Introimus altare Dei. Ad eum gratificate conductam meam. Altare nostrum in nomine Domini. Feci lumatem. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo et Archangeli Baptistae, et sanctis Apostolis Petro et Paulo, nullius sine vulnere fati peccavi misericordiae verbi et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, ora pro me ad Dominum Deum nostrum. Deus beatus omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavi nimis verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Clementiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum fiat nobis omnipotens misericordes Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificabis nos. Et plebs tua auditabitur te. Concede nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tunda nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Te decet Trinus Deus in Sion, et tibi deditur votum in Ierusalem. Exaudi orationem meam, ad te omnis clamor veniat. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, cui proprium est miserere semper placere, te supplice exoramus, ut pro anima famulae tuae Carinae, quam hodie de hoc saeculo migrare iussisti, ut nos non tradas eam in manus inimici neque proficiscaris in finem, sed iubeas eam a sanctis angelis suscipi et ad patriam paradisi perduci, ut quia in te speravit et credidit, non poenas inferni sustineat, sed gaudia aeterna possideat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Thessalonicenses. Fratres, non volumus vos ignorare de dormientibus, ut non contristaminii sicut et ceteri, qui spem non habent. Si enim credimus quod Iesus mortuus est et resurrexit, ita et Deus eos qui dormierunt per Iesum adducet cum eo. Hoc enim vobis dicimus in verbo Domini, quia nos qui vivimus, qui residui sumus in adventum Domini, non praeveniemus eos qui dormierunt. Quoniam ipse Dominus in iussu et in voce archangeli et in tuba Dei descendet de caelo, et mortui qui in Christo sunt resurgent primi. Deinde nos qui vivimus, qui relinquimur, simul rapiemur cum illis in nubibus obviam Christo in aera, et sic semper cum Domino erimus. Itaque consolabili invicem in verbis istis. Deo gratias. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. In memoria aeterna erit iustus, ad auditionem manum timebunt. Absolve, Domine, animas omnium fidelium defunctorum ab omni vinculo delictorum, et gratia tua illis succurrente mereantur evadere iudicium multionis, et lucis aeternae beatitudine perfrui. Dies irae, dies illa solvet saeculum in favilla, tesse David cum Sibylla. Quantus timor est futurus, quando iudex est venturus, cuncta stricte discussurus. Tuba mirum spargens sonum per sepulchra regionum, gauget omnes ante thronum. Mors stupebit et natura, cum resurget creatura, iudicanti responsura. Liber scriptus proferetur, in quo totum continetur, unde mundus iudicetur. Iudex ergo cum sedebit, quidquid latet apparebit, nihil in nuntium remanebit. Quid sum miser tunc dicturus, quem patronum rogaturus, cum vix iustus sit securus? Rex tremendae maiestatis, qui salvandos salvas gratis, salva me pons pietatis. Recordare, Iesu pie, quod sum cosa tuae viae, ne me perdas illa die. Quaerens me sedisti lassus, sed demisti crucem passus, tantus labor non sit cassus. Iuste iudex ultionis, donum fac remissionis ante diem rationis. Ingemisco tamquam reus, culpa rubet vultus meus, supplicanti parce, Deus. Qui Mariam absolvisti et auctorem exaudisti, miticoque spem dedisti. Preces meae non sunt dignae, sed tu bonus fac benigne, ne perenni cremer igne. Inter oves locum praesta et haberis me sequestra, statuens in parte dextra. Confutatis maledictis, flammis acribus addictis, voca me cum benedictis. O re supplex et acclinis, quod conditum quasi cinis, gere curam mei finis. Lacrimosa dies illa, quasi surget ex favilla, iudicando homo reus. Huic ergo parce, Deus. Pie Iesu Domine, dona eis requiem. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit Martha ad Iesum: Domine, si fuisses hic, frater meus non fuisset mortuus. Sed et nunc scio quia quaecumque quod posceris a Deo, dabit tibi Deus. Dicit illi Iesus: Resurget frater tuus. Dicit ei Martha: Scio quia resurget in resurrectione in novissimo die. Dixit ei Iesus: Ego sum resurrectio et vita, qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me non morietur in aeternum. Credis hoc? Ait illi: Utique, Domine, ego credidi, quia tu es Christus Filius Dei vivi, qui in hoc mundum venisti. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, Rex gloriae, libera animas omnium fidelium defunctorum de poenis inferni et de profundo lacu. Libera eas de ore leonis, ne absorbeat eas Tartarus, ne cadant in obscurum, sed signifer Sanctus Michael repraesentet eas in lucem sanctam. Quam olim Abrae promisisti et semini eius. Hostias et preces tibi, Domine, laudis offerimus. Tu suscipe pro animabus illis, quarum hodie memoriam facimus, fac eas, Domine, de morte transire ad vitam. Quam olim Abrae promisisti et semini eius. Suscipiat, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. In quo nobis spes beatae resurrectionis effusit, ut quos contrista accepta moriendi conditio eiusdem consoletur futurae immortalitatis promissio. Tuis enim fidelibus, Domine, vita mutatur, non toritur, et dissoluta terrestris huius incolatur domo, aeterna in caelis habitatio comparatur. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omnibus caelestis exercitus hymnum gloriae tuae canemus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formare et dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiternum. Amen. Domine, nos undiescam. Domine, nos undiescam. Domine, nos undiescam. Lux aeterna luceat eis, Domine, cum sanctis suis in aeternum, quia pius es. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, cum sanctis suis in aeternum, quia pius es. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Res sancta, omnipotens Deus, ut anima famulae tuae Carinae, quae hodie hoc saeculo miravit, his sacrificiis purgata et a peccatis expedita, indulgenam pariter et requiem capiat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Requiescant in pace. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Introitus Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. In principio erat apud Deum. Omnia ipsum facta sunt, et sine ipso factum nihil est qui factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae comprehenderunt. Fuit promissus a Deo cum venit Ioannes dicendi testimonium, ut testimonium periberet, et illum Deus obscederent per illum. Non erat ille, sed testimonium periberet de lumine. Illa erat lux vera, quae illuminat omnem hominem veniebat in mundum. In mundo est, mundus ipsum factus est, mundus non iuvavit. In propria venit, et sua non receperunt. Quotquot autem receperunt, eum eis potestatem filii Dei fieri. Iis qui credunt in nomine eius, nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed de Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, vidi gloriam eius, gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus problemata, clamantem propitius respice et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Genitrice Maria cum beato Iosephio eius sponso, beato Apostolo tuo Petro et proteideos sanctis. Quas pro conversione peccatorum, pro libertate et salvatione sanctae Madre Ecclesiae praecipuae defundimus, misericordiam exaudi per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in proelio contra Christum insidias illa diaboli praesidium. Imperatile Deo supplicantibus deprecamur, tu quae princeps caelestis Satanas conspectus malignos per perditionem animarum propagandum in mundo, divina virtute in infernum retrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Amen.